Via taro tiko vei iratou e muri. Dou signal ga mai vei au. E rawa ni dou biuta cake na tikina ni Vola Tabu vakaviti. O, e sega ni rawa, okay. Io. Eda vakavinavinaka kina vakalevu sara vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Da kila ni da bula tiko keda ena ivakataotioti ni gauna. Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda ena gauna mai muri. Ni vosa tiko na iVola Tabu ena gauna mai muri, e vakaraitaka tiko na ka e vakatokai na gauna ka kaucai kina na Gone Turaga o Jisu, na Ascension. Na gauna sa tucake tale kina o koya mai na mate, sa qai mai bula tiko o koya me rauta e 40 na siga ka 40 na bogi. Vakaraitaki koya vei iratou na tisaipeli, ratou lai katalau vata kei iratou na tisaipeli. Vunautaka tale ga o koya na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu e 40 na siga na gauna sa tucake kina mai na mate, era qai raici koya e le 500 na gauna sa kaucai kina o koya. Kaya vei keda na iVola Tabu ena gauna era vakaraici koya tu kina, sa qai voqa mai e dua na domo mai lomalagi. Qai kaya vaqo, i kemudou na kai Kalili, dou sa rai matua ki lomalagi ena vuku ni cava? Ko Jisu oqo, ko koya sa kau cake vei kemudou ki lomalagi, ena lako tale mai vakakina, me vaka dou sa raici koya ni sa lako ki lomalagi. Kena ibalebale sa lako o koya, na ikaukau e kaucai kina, kaya vei keda na iVola Tabu, o koya ena lesu tale mai. Ni da vosa tiko na gauna e muri, e tekivu tiko na ka e vakatokai mai na gauna kaucai kina o koya, ki na gauna ena lesu tale mai kina na Turaga. Na iVola Tabu sa qai tukuna tiko na ka ena yaco ena gauna mai muri, me vakarautaki keda ena gauna ena lesu mai kina na Turaga. Da lako sara ki na imatai ni noda lesoni ena Cakacaka na kena wase e 2, mai na tikina e 17 ki na tikina e 21. E via tukuna tiko vei keda na ka ena cakava tiko na Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna se na gauna mai muri. Cakacaka wase e 2, mai na tikina e 17 ki na tikina e 21. Sa kaya na Kalou, ena yaco ena gauna mai muri, kau na sovaraka na yaloqu ki vei ira na tamata kece ga. Kerei kemuni radini, ni wili toka mada i cake vakalailai. Ki vei ira na tamata kece ga. A ra sa parofisai kina ko ira na nomuni gone tagane kei ira na nomuni gone yalewa. Ia ena raica na raivotu eso o ira na nomudou cauravou. Ia era na tadrataka na tadra eso ko ira na nomudou qase. Io, vei ira tale ga na noqu tamata kei na noqu yada, kau na sovaraka na yaloqu ena gauna koya. A ra na parofisai kina. Ia kau na vakatakila na ka e veivakidacalataki eso mai lomalagi e cake, kei na ivakatakilakila eso e vuravura e ra, a dra kei na bukawaqa kei na kubou, na o kubou. Ena vuki na matanisiga me butobuto, kei na vula me dra. Ena qai yaco mai e muri na siga i Jiova, sa levu ka rogo tiko. Ia ena yaco, ko koya yadua ena masuta na yaca i Jiova, ena bula. Da vakavinavinakataka na lesoni vinaka eda rogoca tiko oqo, na ka ena cakava na Yalo Tabu ena gauna mai muri. Na basika kina na ka e vakatokai era na parofisai, o ira na cauravou kei ira na gone yalewa. Era na raica na raivotu o ira na itabagone. Era na tadra o ira na qase. Ena basika tale ga na ivakatakilakila mai lomalagi. Kei na cakacaka mana levu ena basika tale ga ena vuravura. Kena ibalebale, kaya tiko na iVola Tabu, na veika ena cakava tiko na Yalo Tabu, ena sereka tiko na Yalo Tabu na isolisoli ni Yalo Tabu me vakatakila na loma ni Kalou ki na bula ni tamata. Tikina e 21 qai kaya tiko vei keda, o ira taucoko era masuta na yaca i Jiova era na bula. Kena ibalebale ke o se bera tiko ni rawata na bula, nikua e rawa ni o vakabulai kina. Nikua e rawa ni o masuta kina na yaca i Jiova me basika kina na bula vei iko ena mataka ni siga edaidai. Da raica sara na ka e vakatokai na ikarua ni Timoci, na kena wase e 3, mai na tikina e 1 ki na 9. Da sarava tiko oqo na ka ena cakava tiko na Yalo Tabu. Ena lesoni oqo eda sarava kina na itovo ni tamata ena basika ena ivakataotioti ni gauna. Da wilika mada na ikarua ni Timoci, na kena wase e 3, 1 ki na 9. Mo kila tale ga na ka oqo. Mo kila tale ga na ka oqo. Ni na yaco eso na gauna ni veivakararawataki. Ni yaco na gauna ni veivakararawataki ena gauna. Ena veisiga mai muri. Ena veisiga mai muri. Ni ra na dau lomani ira wale ga na tamata. Era na dau vinakata na ilavo. Era na dau bole. Era na viavia levu. Era na dau vosa vakacaca. Era na dau talaidredre ki vei ira na nodra qase. Era na sega ni vakavinavinaka. Era na sega ni yalosavasava. Era na caca veiwekani. Era na dau yalayala ka lasu tale. Era na dau veibeitaki vakailasu. Era na sega ni dau rawa na yalodra. Era na dau cudrucudru. Era na dau cati ira na tamata vinaka. Era na dau veisoliyaki me mate. Era na qaqa sodrosodro. Era na yalo levu. Era na lomana vakalevu na marau. Era na lomani koya na Kalou vakalailai. Sa nodra ga na lotu vakarairai, ka sega vei ira na kena dina. Ia mo lako tani mai vei ira era sa vaka oqo. Ni sa vaka kina ko ira era sa curu vakailawaki ki na veivale eso, era sa dau rawa eso na yalewa sesewa, sa bini tu vei ira na ivalavala ca. Ia era sa kau vakatani ena gagadre ca e vuqa, era sa dau vakatavulici tiko, ka sega ni rawata me ra kila na ka dina. Ia sa vakataki Jani kei Jabiri, ko ira oqo ni rau sa qati Mosese, era sa qati e vaka kina na ka dina. A tamata lomaqeleqelewa, a sa sega ni vinakati na nodra vakabauta. Ia era sa sega ni tubu cake me levu, ena vakavotui vei ira kece ga na tamata na nodra sesewa, me vaka na nodrau oqori. Tikina e 13. Bau dua mada na tikina oya o kila ni o se sega ni o raica. Sa laurai taucoko na tiki ni bula ya, se na itovo, na ivalavala ni bula ni tamata. O ira na itabagone, o ira na cauravou, ira gone yalewa, turaga na marama. Raica tiko na itovo kei na ivalavala ni bula oya. Sa vaka e lako tiko ga mai, mai na ca ki na ca sara. Wilika sara na tikina e 13. Ia ko ira na tamata ca, kei Ia ko ira na tamata ca. Kei ira na dauveitemaki. Kei ira na dauveitemaki. Era na tubu cake. Era na tubu cake. Me ra ca sara. Me ra ca sara. Kena ibalebale, na ca ena qai vakatubu, vakatoroi cake tiko ga na ca. Cava sara tukuni kea? Ni ra sa ia na dauveivakacalai. Ni ra sa ia na dauveivakacalai. Ka ra sa vakacalai tale ga ko ira. Ka sa vakacalai tale ga ko ira. Da bula tiko oqo na gauna ni veivakacalai. Veivakacalai tiko na noda itovo kei na noda ivalavala. Vuki vei dua ka vaqo, qarauna tiko nomu itovo. Vuki tale vei dua ka vaqo, qarauna tale tiko ga nomu ivalavala. Vuki tale vei dua ka vaqo, qarauna tale tiko ga na itautau ni gusumu. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, na vinaka vata kei na ca e rau na cici vata. They will run on the same parallel line. Sa da raica tiko na veivakabulai ni Kalou, na ka e cakava tiko na Yalo Tabu, na isolisoli ni Yalo Tabu, na veivakabulai, na cakacaka mana, na veisereki, na sala tale ka dua, da raica tiko kina na veibasai ni bula. Kevaka au via cavuta e dua na kena ivosavosa ena vatu oqo, sa na basika tiko ga na velavela, sa na velavela tiko ga. Ni tiko vata kei au ena mataka nikua. Sa na vaka tiko ya na icavacava ni bula. Ka tiko vei keda na iVolatabu, so vei keda vakataroga tiko, sa vakacava tu mada na bula? Na ka dau laurai na gauna eda se cauravou kina, na gauna eda tabagone kina, sa sega ni laurai tiko vei ira na itabagone nikua. Galu tu ga qasenivuli sa ra vosa mai o ira. Sa vakabibitaki tiko nikua na children's right. Levu na veimataqali right sa lako tiko mai nikua. Dua na turaga au rogoca ni vosa ena palimedi. mai Bolatagane, qai kaya vaqo o koya, na ka eda vakatavulici ira kina na luveda nikua, me sa vakabibitaki na nodra dodonu ka sa yali kina na parental rights. Ka vaqo o koya, sa vakasucumi ga mai kina eso na cauravou, na goneyalewa viavia levu. Ka vaqo o koya, nikua sa da vinakata meda veisautaka tiko e levu na ka, sa sega ni rawa, baleta o keda ga eda bulia na lawa ya. Tamata ca ena qai ca ga vakalevu. O ira tale ga ena qai basika vei ira na veivakalialiai ena ivakataotioti ni gauna. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, they will run on the same parallel line. Ia rogoca vinaka sara tiko oqo. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, ena tiko na gauna ni tatamusuki. Ka taucoko eda cakava ena bula oqo, eda na sega ni cakava tu ga me kua ni dua e raici keda kina. Na yaco mai na gauna ni tatamusuki. Da rogoca mada na tiki ni iVolatabu oqo mai na Kalatia, na kena wase 6, tikina e 7 ki na 9. Mo dou kakua ni vakaisini kemudou. Dou kakua ni vakaisini kemudou. A Kalou ena sega ni vakalialiai. A Kalou ena sega ni vakalialiai. Sega ni rawa ni o vakalialia na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na ka kece ga sa kaburaka na tamata. Na ka kece ga sa kaburaka na tamata. Ena tamusuka tale ga ko koya. Ena tamusuka tale ga ko koya. Ena sega ni dua na lai tamusuka tale na ka o kaburaka. O iko ga o na tamusuka na ka o kaburaka. So vei keda eda veivutunitaka tiko nikua na ka ga eda kaburaka. Ia, lako sara. Ko koya sa kaburaka na ka ni nona itovo vakayago. O koya sa kaburaka na nona itovo vakayago. Ena tamusuka na rusa mai na itovo vakayago. Ena tamusuka ena rusa. Ia ko koya sa kaburaka na ka ni Yalo Tabu. Ia ko koya sa kaburaka na ka ni Yalo Tabu. Ena tamusuka na bula tawamudu mai na Yalo Tabu. Ena tamusuka na bula tawamudu. Ia meda kakua ni cegu oca ena caka vinaka. Ia mo kakua ni cegu oca ena cakacaka vinaka. Ni da na tamusuka ena kena yabaki kevaka eda sega ni oca. Eda na tamusuka ena kena yabaki kevaka eda sega ni oca. A sa tiki ni Vola Tabu rorogo vinaka sara ga ya. Na ka ga o kaburaka o na tamusuka. Kena ibalebale na cava mo cakava? Veisautaka nomu itei. Vuku vei dua ka vaqo vua, veisautaka nomu itei. Kua ni teivaka tiko na itovo vakayago. Teivaka na Yalo Tabu, na ka e veivauqeti kina na Yalo Tabu ki na noda bula, na veika vinaka. Okay, toso tiko na noda wili Vola Tabu nikua. Au vakabauta ni vukei keda sara tiko vakavinaka ena siga edaidai. Da raica mada na cava na vua ni itovo vakayago. Ia. Kalatia, na kena wase 5, tikina e 19. Ia sa votu na daucakacaka ni tovo vakayago. Sa votu oqo na itovo vakayago. Ka sa vakaoqo. Ka sa vakaoqo. A dauveibutakoci. A dauveibutakoci. Na daudara. A daudara. Na ivalavala tawa savasava. Na ivalavala tawa savasava. Na daugarogaro. Daugarogaro. Na dausoro ki na veimatakau. Ia, raici iratou ya. Qo na ka e vakatokai the lust of the flesh, the lust of the eyes. Vuku vei dua ka vaqo, qarauna sara tiko na rai ni matamu kei na gagadre ca ni yagomu. Okay, lako sobu sara i ra, kei na qaravi kalou matakau. Na dausoro ki na veimatakau. Dausoro ki na veimatakau. Na daucaka isausau. Daucaka isausau. A sa via sereka sara tiko na tiki ni bula ya. Na dauveicati. Dauveicati. Na dauveileti. Dauveileti. Na veiqati. Na veiqati. Na cudrucudru. Cudrucudru. Qarauna vinaka sara tiko na ivakarau ni yalomu. Ia. Na dauveiba. Dauveiba, qarauna vinaka sara tiko, iko na dauveiba. Qarauna sara tiko na gusumu levu qori. Ia, lako sobu sara. Na veisei vakavuravura. Na veisei vakavuravura. Qarauna vinaka sara tiko na veisei vakavuravura. Dau levu tiko na gusumu, totolo tiko na gusumu e levu na gauna. Se dau control-taka na gusumu. Vuku vei dua ka vaqo, control-taka tiko na gusumu. Qarauna tiko na ka o dau veikayaka. Lako sobu sara. Na veisei ni lotu. Rogoca vinaka sara, na veisei ni lotu. Qarauna vinaka sara tiko na veisei ni lotu. O iko dau vinakata mo wasea tiko na lotu, mo tawasea na lotu. Lai tekivuna tale e dua tale nomu matalotu. Nanuma vinaka sara tiko, ya na itovo vakayago. Na ilakolako i vei qori, qori na ilakolako ni tovo vakayago. Sa koya sa tu ga ya. E vosa tiko vei au na Yalo Tabu. Ya na vua ni tovo vakayago na veisei ni lotu. Sauma sara tu ga vei keda na iVola Tabu na mataka nikua. Nanuma vinaka sara tiko, baleta na isoqosoqo lotu e sega ni nomu, e sega ni noqu. Na isoqosoqo lotu e nona na Turaga. Ia o via tawasea na isoqosoqo lotu, kila vinaka sara tiko nikua, o se via tawasea tiko na yago ni Turaga. Ya na kena rerevaki ya. Koya ka tiko kina, ya na vua ni tovo vakayago. Lako tani mai vei ira ena mataka ni siga nidai. Na dauvuvu. Na dauvuvu. Na daumateni. Na daumateni. Na daumarau vakalialia. Daumarau vakalialia. Vakacava na marau vakalialia sa yaco tu qo ena noda vanua? Sega ni dua na vanua e sega kina na marau vakalialia, ko na Tui Boto na, e? Kena veimataqali sa caka tu qo. O ira na dauvunau taucoko, sa, e? Sa caka tu qo ena noda veikorokoro, na marau vakalialia. Noda ilakolako vata na Kalou, da kua ni kauta mai na marau vakalialia ki na loma ni lotu. I keda mai vakavinavinakataka na Kalou. Kevaka eda meke, eda vakavinavinaka, eda vagolei tiko vua na Kalou, e sega ni vagolei tiko vua na tamata. Dua ga e dodonu me vakavinavinakataki, dua ga e dodonu me laveti cake, ya na Kalou ko eda mai qarava ena mataka ni siga nidai. Marau vakalialia, lako sara. Kei na veika sa vaka kina. Kei na veika sa vaka kina, na veitovo ca taucoko, kei na ivalavala ni bula e sega ni kilikili me vakaisulutaki koya kina dua na turaga se dua na marama, se dua na cauravou se dua na goneyalewa. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou. Rogoca vinaka sara tiko oqo. Lako tiko oqo ena Kalatia na kena wase 5. Na itutu oqo e lako tiko vei ira era sa vakabulai, vei ira era sa tu vata kei Karisito. Lako sara. A veika oqo kau sa tukuna vei kemudou, me vaka kau a tukuna makawa tale ga, ni sa sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira era sa kitaka na veika vaka oqo. Ka ra sega ni rawata na matanitu ni Kalou. Me kua ni dua na itovo oqo me mai butakoca nomu bula vakayalo. Na itovo oqo me kua ni butakoca na bula e nomu vakabauta na Kalou. Raica? O ira oqo era sega ni curu ki na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, turaga kei na marama, kevaka e tiko na itovo oqo ki na yaloda, da qai mai lotu, levu ni veika eda cakava sa dua na lotu vakaoti gauna eda lotu tiko kina. Meda yaco ena siga oya qai kaya vaqo na Turaga, lako tani, au sa sega ni kilai kemudou. Lako sara mada ena tikina e 21 kei na tikina e 22. Qo da sa raica i ke na vua ni Yalo Tabu. Na vua ni itovo vakayago, qo na vua ni Yalo Tabu. Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma. Na loloma. Na reki. Na reki. Na vakacegu. Na vakacegu. Na vosota vakadede. Na vosota vakadede. Na yalomalua. Na yalomalua. Na yalololoma. Na yalololoma. Na vakabauta. Na vakabauta. Na yalomalumalumu. Na yalomalumalumu. Na ivalavala malua. Na ivalavala malua. Sa sega na vunau sa cudruvi kina na veika oqo. Rogoca, sa sega na ivunau. Sa cudruvi kina na veika oqo. Sa cudruvi kina na veika oqo. Ni tiko vei iko na vua ni Yalo Tabu, e sega ni dua na lawa e vauci iko. E sega ni dua na lawa e vauci iko. Ni sa tiko vei iko na vua ni Yalo Tabu. Kena ibalebale, ena veisiga taucoko na noda bula, ena noda ilakolako vata kei na Kalou, qo na ka e dodonu meda masulaka. Na vua ni itovo vakayago. Me luvaraka tani na Kalou na vua ni itovo vakayago. Dodonu meda veivutunitaka, dodonu meda kauta mai vua na Kalou. Me lauvako ena kauveilatai ena noda bula vakayalo, noda ilakolako vata kei na Kalou. Qo na ka e dodonu meda masulaka, da lolovaka. Me veisautaka na Kalou na yaloda, veisautaka na noda vakasama, veisautaka na noda itovo, me qai vakasulumi keda ena vua ni Yalo Tabu ena noda ilakolako vata kei na Kalou. Kevaka vakabauta ya, vakasausau sara vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Na noda bula, ni da sa vakaisulutaki tu ena vua ni Yalo Tabu, noda bula ena vakataka tu na koro sa toka ena ulunivanua. Rawa ni saravi na nomu bula. Rawa ni saravi na nomu lotu. Rawa ni saravi na nomu vakabauta. Volatabu e kaya vaqo, me qai ka o vuravura me ra raica na veika vinaka sa cakava na Kalou ki na nomu bula. Me qai vakarokorokotaki kina na Kalou. Era sa bau raici Jisu tiko liu ira na tamata. Bula tiko vata kei ira na veisiga. Na vanua o bula kina, na vanua nomu cakacaka. Me vaka tiko ya na noda bula ni da sa vakaisulutaki ena isolisoli, ena vua ni Yalo Tabu, ena noda ilakolako vata kei na Kalou. Tou lako mai na tisaipeli, eratou tarogi Jisu ena taro oqo. Tou qai kaya, Turaga, na cava sara mada na ivakatakilakila ni nomuni na lesu tale mai kei na ivakataotioti kei vuravura? Cava sara mada na ivakatakilakila? Da raica mada na Maciu, na kena wase 24, mai na tikina e 4 ki na tikina e 14, sauma kina na Turaga na nodratou vakatataro o ratou na iapositolo. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Qarauni kemudou vinaka de vakacalai kemudou e dua. Ni ra na lewe... Qarauni kemudou vinaka de vakacalai kemudou e dua. Na cakacaka levu ni meca ena ivakataotioti ni gauna oqo na veivakacalai. Koya vei keda na tamata lotu e donu meda vakasinaiti kina ena Yalo Tabu. Ka donu tale ga meda liutaki ena Yalo Tabu, me rawa ni o kila rawa kina se na vosa rogoca tiko oqori se lako tiko mai vua na Kalou, se lako tiko ga mai vei koya, se lako tiko mai vua na tevoro. Kevaka sa sega na Yalo Tabu, iko sa sega ni rawa sara ga ni o discern-taka na veivosa taucoko ena lako tiko mai vei iko. Me ra vinakata me ra rawai iko, me ra vakatovolei iko ena nomu ilakolako vata na Kalou. Ka tiko na iVola Tabu, matai sara tiko ga ni vakarau ni Turaga, ka vaqo o koya, dou qarauni me kakua ni dua e vakacalai kemudou. Ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakacavutaki au, ka kaya, O i au na Karisito. O i au na Karisito. Sa bau kila tale ga nikua era lelevu era kaya tiko vaqo, ni au na Karisito. Neitou lotu ga na lotu dina. Qo na ilakolako vou sa veikacivi kina na Kalou. Levu na veimataqali vakavuvuli sa lako tu nikua. Vaka e tukuna tiko o Talatala Manase, e levu era sa ra vakacala tiko na ivakavuvuli vakaivolatabu. Sa kauta mai so na ivakavuvuli e yavutaki tu ga ena vuku kei na vakasama vakatamata. Lako sobu sara i ra. Ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ia ka lewe vuqa era na vakacalai. Ia dou na rogoca na ivalu kei na rogorogo ni valu. Rogo ni valu kei na irogorogo ni valu. Mo dou kakua ni kidroa ni sa kilikili me yaco na ka oqo. Dou kakua ni kidroa ni sa kilikili. Na ivalu e lako tu oqo ena noda vuravura. Kua ni o kidroataka. Ia ka sa bera ga na ivakataotioti. Ka se bera mada na ivakataotioti. Ni na veibolebolei na veivanua eso, kei na veimatanitu eso, ena yaco tale ga na dausiga kei na tavuki kina na vanua. Ena yasana e vuqa. Ia na ka kece ga oqo ena kena ivakatekivu ni ka rarawa. Tekivu ni ka rarawa. Dou na qai soli yani me vakararawataki, ka dou na vakamatei. Ia dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga ena vuku ni yacaqu. Ia ena lewe vuqa era na qai tarabe, era na veisoliyaki ka veicati. Lewe vuqa era na tarabe, era na veisoliyaki. Ena lewe vuqa tale ga na parofita vakailasu ena tubu cake mai. Ia ka lewe vuqa era na vakacala. Ia ni sa tubu vakalevu na ivalavala ca, ena batabata mai na nodra loloma na lewe vuqa. Ia ko koya ena vosota me yacova na ivakataotioti ena vakabulai ko koya. Ia ena vunautaki mada e vuravura taucoko na itukutuku vinaka oqo kei na matanitu, me ivakadinadina ki na veivanua kece ga, sa na qai yaco e muri na ivakataotioti. Sa matata sara tu ga vei keda na lesoni ya ena mataka ni siga edaidai. Na veika ena yaco. Tou taro tiko na tisaipeli, cava sara mada na ivakatakilakila ni nomuni lesu mai? Cava mada na ivakatakilakila ni vakataotioti ni gauna? Sa qai tekivu o koya na veivakacalai. Qarauna na veivakacalai. Sa yaco tu qo na veivakacalai, da rogoca tu qo, ena lako tu ena Facebook. Na veivakacalai, levu na veiwase ni koro qo eda raica tu kina, levu na tamata era vakacalai. Lako mai na dua na matalotu kei na dua tale na matalotu, dua na toso kei na dua tale na toso, nodra cakacaka tu ga na veitosoyaki. Vakalailai tu kina na tamata. O ira se dau taketaka mai, o ira sega tu ni vakabulai. O ira dau taketaki ira mai, era se qai vakabulai. Baleta se gone nodra bula vakayalo, nodra ilakolako vata na Kalou. Se sega ni cakacaka vakavinaka na Kalou na Yalo Tabu ki na nodra bula. Koya ka bibi kina meda lewena e dua na isoqosoqo lotu. Na vanua me rawa ni da vakatavulici kina. Me vakataudeitaki kina na bula ena noda vakabauta na Kalou. Vakayagataki tiko e dua na vosa nikua, na cakacaka ni Kalou e donu me itakele ki na yaloda. Ka taucoko eda cakava e donu me yavutaki mai na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Sa qai kaya vaqo o koya, na yaco tale ga na veivoluvoluti, na veibolabolai ena ivalu. Da rogoca tu na ka e yaco tu nikua ena veivanua ena veiyasai vuravura. Au vakabauta ni matata vakavinaka sara tu ga vei keda taucoko ena mataka ni siga edaidai. Sa qai tukuna o koya, ena yaco tale ga na veigauna dredre. Levu tale ga na tamata era kacivi, era na lutu. Ena batabata mai na nodra lomana na Kalou, levu cake na nodra lomani ira vakataki ira. Sega tu ga ni sauma na Turaga na nodratou taro ratou na tisaipeli. Cava sara mada na ivakatakilakila? Vosa o koya na ka vakatokai na veivakacalai. Vosa o koya na ka vakatokai na veika ena yaco ena noda vuravura. Na veika dredre tale ga ena yaco ena noda bula ni veimaliwai kei na veika ni noda rawa ka. Sega tu ga ni sauma o koya. Tikina e 14 sa qai kaya vaqo o koya, ena vunautaki mada e vuravura taucoko na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Sega ni kaya vaqo o koya na itukutuku vinaka ni, na itukutuku vinaka, meu taura mada vaqo, na itukutuku vinaka ni nona veivakabulai. Kaya vaqo o koya na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Via sereka tiko vei keda, da vulica tiko na ivola nei Maciu, e via sereka tiko o Maciu ni o Jisu oqo o koya na Tui. Koya sega ni noda iVakabula wale ga. Koya sega wale ga ni noda Turaga, o koya na Tui. Koya vinakata o koya me mai Tui ni nomu bula, Tui ni nomu vuvale, Tui ni nomu koro, Tui ni nomu veika kece ga. Sa bibi kina vei keda noda rokovi koya ena noda bula, noda itovo, noda ivalavala, noda taledi kei na noda iyau. Baleta cava? Baleta o koya na noqu Tui. Ka donu meu vulica meu rokovi koya, kau talairawarawa ki na rarama kei na dina na vosa. Ena vunautaki mada e vuravura na itukutuku ni matanitu ni Kalou, ena qai yaco e muri na ivakataotioti ni gauna. Turaga kei na marama, kena ibalebale, kena vunautaki na itukutuku ni matanitu ni Kalou. E rau sema vata kei na ka e vakatokai na nona lesu tale mai na Turaga. Rau sema vata sara toka ga. Kena ibalebale, lomalagi e raica toka ga mai o koya na nodra cakacaka o ira na tamata era kauta tiko na vosa ni Kalou ki na veivanua ena veiyasai vuravura. Kena ibalebale na veika dredre ena yaco ena gauna eda bula tiko kina oqo. Noqu ivakasala tiko nikua mai na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou, kua ni o raica na veika dredre. Kila na veika dredre eda sotakaya tiko oqo, sa kaya tiko na iVolatabu, ena yaco mai. Eda na sotakaya na veika dredre, ena vakatovolei na nomu vakabauta, ena vakatovolei na nomu commitment, na vakatovolei na bula ni noda vuvale, na vakatovolei na bula ni soqosoqo lotu. E kaya tiko vei keda na iVolatabu, dou kua ni raica na veika dredre. Ena vakasama oqo e via kaya tiko vei keda, you have to focus on the harvest. Don't focus on the tribulation, but focus on the harvest. Sa matua dina tu na vuata. Lailai ga na tamata era lako me ra laki tauca mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa kila na gauna dredre eda sotakaya tiko oqo, e vaka e kauta mai na yalolailai ki na nodra bula era lewe vuqa. Kauta mai na yalo ni rere. Na cava au via kaya tiko nikua vei keda na tamata eda lako vata na Kalou, eda kaya tiko vaqo, oqo e sega ni veika dredre. It is harvest time. Baleta na Kalou sa talaraka tiko na veiyalo kaukauwa, na yalo vatu dau tu ena yaloda. Sa levu na leqa e tarai keda mai, me rawa ni basika na dredre. O lako ena yasana matau, yasana mawi, sega ni sotavi na nomu leqa. Baleta e cava? Sa tavutu na veigaunisala taucoko, sa qai vakanamata vua na Kalou, o koya e rawa ni sotava na nomu leqa ena mataka ni siga edaidai. Vakasausau mada vua na Kalou ena mataka nikua. Dau vatu ya na ka e vakayacora na Kalou. So it is harvest time. Dua na ka na iwiliwili ni yalo era sa mai soli bula tu qo vua na Kalou. Baleta na dina ni tutu qo, na yalo taucoko e vakaleqai, e rawa taucoko ni sotavi. Na tauvimate taucoko e rawa ni ra vakabulai. Na vakatataro taucoko e rawa ni saumi na vakatataro taucoko ya. Dua na ka bibi na gauna eda bula tiko kina. Meda kila na gauna eda bula tiko kina. Kei na taro levu mo taroga tiko, na cava e cakava tiko na Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna. Ni o sa kila na ka e cakava tiko na Yalo Tabu, sa qai rawa vei iko mo align-taki iko vata kei na Kalou na Yalo Tabu. Me rawa ni vagataki iko na Kalou na Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna oqo, mo lai sotava kina na leqa ka ra sotakaya tu na bula ni tamata. Kena ibalebale, kaya tiko vei keda na imatai ni noda lesoni, ni na sovaraka na Kalou na Yalona vei ira na tamata kece ga. Sega ni dua e vakuwai mai kina. Kena ibalebale na Kalou na Yalo Tabu ena vakaiyaragitaki keda ena veisolisoli vakayalo kece ga, me rawa ni sotavi kina na leqa kei na vakatataro ni bula ni tamata. Rawa ni ra vakabulai kina o ira tauvimate, rawa ni sereki kina o ira vesuki ena nodra ilakolako vata kei na Kalou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, keda e dodonu meda vakabibitaka ena ivakataotioti ni gauna oqo na ka e talai keda kina na Turaga, meda lako yani ki na vuravura kece ga, meda lai vunautaka kina na itukutuku vinaka ni nona veivakabulai, nona veisereki, nona veivakataucokotaki ena noda ilakolako vata kei na Kalou. We must focus on the harvest. Da vakabibitaka na cakacaka ni veivakalotutaki. Da vakabibitaka na cakacaka ni vakabula yalo. Haleluya. Da vakaotia na noda gauna ena vuli, noda wilika na noda iVola Tabu. Bula ni noda masu, na bula ni noda sokalou kei na noda vakavinavinaka vata vua na Turaga. Au vinakata meu veiwaqiti nikua, kua ni taura vakamamada na nomu veikilai vata kei na Turaga. Vakabibitaka na gauna ni masu. Tamata lotu taucoko e dodonu me tiko na nona gauna taudua vata kei na Kalou, na quiet time. Haleluya. Na kaukauwa ena lai basika ena vanua taucoko eda lako kina, e vakatautaki tiko na noda gauna taudua o keda vata kei na Kalou. Me vakarautaki tu kina na yaloda. Vakarautaki kina na noda vakasama. Vakarautaki kina na veitiki ni noda bula kece ga. Kevaka sa malumalumu na noda gauna taudua, ena malumalumu tale ga na veika eda na sotakaya ena noda ilakolako ena bula ni veisiga. Da sa bula tiko ena gauna e muri sara. Basika mai na veika dredre. Basika mai na veilecayaki ni bula. Levu na tamata era lako tu vata na Kalou, da raica na veika sa yaco tu ena noda vuravura nikua. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, dou kakua ni raica na leqa. Na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, o koya mo dou qai vakagalegalei kemudou ga, ni sa voleka na nomudou vakabauta kei na nomudou vakabulai. Mataka ni siga edaidai au nuitaka ni na vakayaloqaqataki keda na Turaga. Da na vakabibitaka na noda gauna taudua vata kei na Kalou. Da na vakabibitaka na gauna noda masumasu, na noda talairawarawa ki na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Au vakasamataka tiko ena itekivu ni yabaki oqo, au tiko e valenilotu dua na siga, Siga Tabu. Lako sara tiko ga na lotu, sa vosa vei au na Kalou na Yalo Tabu. Vakabibitaka ga ena uto ni yaloqu, ka vaqo o koya, laveta cake na bula ni vakabauta ni soqosoqo lotu. Lift up your faith. Laveta cake na bula ni vakabauta. Baleta e dua na dina levu au raica. Keda eda sega ni bula tiko ga ena ivakatakila ni vakabauta eda toso tiko kina. Na vakabauta e donu me tubu cake ena bula noda vakabauta. Ena ka ratou a taroga vei Jisu, se ratou kerei Jisu kina o ratou na tisaipeli. Lord, increase our faith. Na vakabauta o bula tiko mai kina ena yabaki sa oti, e a dua na ivakatakila ni vakabauta. Kena ibalebale ena yabaki oqo sa donu me toso cake vakalailai na nomu vakabauta. Dua na turaga dau kaya tiko vaqo o koya, sa kaukauwa sara na noqu vakabauta. Sa mani oti sara, au kilai koya vakavinaka tiko. Kaya sara tiko vaqo, na vica na yabaki sa oti, na nomu soli, na nomudou pledge, nomudou project. A vica tiko nomu pledge iko, kaya vaqo, 10 na dola. Na yabaki tarava, 10 na dola. Yabaki tarava, 10 na dola. Yabaki tarava, 10 na dola. Kaya tiko vaqo, qori sega ni tubu tiko na vakabauta. Sa qai 10 na dola tiko ga. Right? Sega ni tubu tiko na nona vakabauta. Se 10 na dola yabaki sa oti, baleta 10 na dola qo, sa baleta 10 na dola qo. Lai oti mai o vuravura na 10 na dola, se 10 na dola tiko ga. Sega sara tu ga ni tubu na vakabauta. Au wasea tiko dua na illustration mai Vola Tabu, au kaya tiko vaqo, na iVola Tabu e kaya tiko vaqo, dou soli ka na soli vei kemudou. Na ivakarau vinaka, tabatabaki sobu, kurukuruitaki vata, era solia tamata ki na lomaseremudou. Na veika dou na vakarautaka, ena vakarautaki tale vei kemudou. Ka vaqo, ya na vanua e tiko kina na ki ni tiki ni Vola Tabu ya. Ni ka ga o kaburaka o na tamusuka. Kevaka o kauta mai na teaspoon, nomu vakarau ni soli vua na Kalou, ena kurukuruitaki vata na ka ena solia tale mai na Kalou, ia na teaspoon tiko ga. Kevaka e kurukuruitaki vata, e teaspoon tiko ga. Kevaka e tabatabaki sobu, e teaspoon tiko ga. Veisautaka na nomu ivakarau ni veika o dau soli ka kina vua na Kalou. Ni Karisito. Baleta ko solia vakalevu, ena soli tale ga vakalevu vua. Ko solia vakalailai, ena soli tale ga vakalailai vua. Nanuma vinaka sara tiko na ivakavuli oqo, na ka ga o kaburaka o na tamusuka. Ia rogoci au vinaka sara nikua, kevaka tale ga o sega ni kaburaka e dua na ka, ena sega tale e dua na ka o na tamusuka. Matata sara tu ga ya o lomalagi. Matata sara tu ga vei keda na vosa ni Kalou. Baleta na iVola Tabu e via sereka tiko vei keda ni o keda eda rawa ni lako ena kaukauwa. Da rawa ni bula ena qaqa ena noda ilakolako vata na Kalou. Na veika dredre taucoko au sereka tiko ya e rawa ni da vorata. E rawa ni da vakamalumalumutaka. Ena mataka ni siga edaidai, au na vinakata meu na wasea vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo, kau nuitaka ni na vakayaloqaqataki keda, vakataudeitaki keda ena noda ilakolako vata kei na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Kila au sa via vakatotolo vakalailai. Se lesu tale mada vakalailai i muri. Na veivakatakilakila taucoko au tukuna tiko ya. Na cava era via tukuna taucoko tiko? Era via tukuna taucoko tiko ni sa voleka ni lesu mai na Turaga. Sa voleka ni lesu mai na Turaga. Ko kaya tiko vei keda meda qarauna noda bula vakayalo. Da qarauna tiko noda itovo, da qarauna tiko noda ivalavala, noda ilakolako ni bula ena veisiga. Baleta na itutu oqo sa voleka ni lesu mai na Turaga. Vola Tabu e kaya tiko vei keda, na siga na lesu mai kina na Turaga ena vaka ga na siga nei Noa. Tamata era kana, era gunu, era marau. Vosa na Kalou vei Noa, kaya vaqo vei Noa, raica, au sa veivutunitaka na tamata kau a bulia. Sa qai kaya vaqo na Kalou, au na vakarusai ira. Vosa vei Noa me tara e dua na waqa. 120 na yabaki e vunau tu kina o Noa me ra veivutuni, me ra lesu vua na Kalou. Sa qai vosa vei Noa na Kalou, o ira me ra vodo na waqa. Ratou na luvena, ratou na watidratou, na luvedratou, kei na veimataqali manumanu kece ga. Vakasamataka tiko na italanoa oqo, qai kaya tiko vei keda na iVola Tabu, a sa sogota na katuba na Kalou. Na katuba e dau dolava vei keda na Kalou, meda raica na katuba ya. Ia ni sa sogota tale ga na katuba na Kalou, a sega ni rawa tale e dua e dolava na katuba sa sogota na Kalou. So era qai cici mai, era qai mai kerekere. Sa kaya vaqo o Noa, isa, vosota sara. So era qai kaci mai, isa, tamaqu Noa, tukaqu, tutu. Sa sega ni, baleta o Noa sega ni dolava na, sega ni sogota na katuba, na Kalou a sogota na katuba. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ena vaka ga na siga nei Noa, na siga na lesu mai kina na Turaga. Au vakaraica tiko ena gauna eda bula tiko kina oqo, dua na ka na levu ni wele ni tamata lotu. Da vakaweleweletaka na noda ilakolako vata na Kalou. Levu na tamata lotu nikua e sega tu na quiet time. Sega tu na wili Vola Tabu. So da nanuma o keda na gauna ga ni Bible study, e na gauna sa da qai mai cega tiko kina noda iVola Tabu. Vuku vei dua e kaya vaqo, dua na sere dau laga tiko vakawasoma, read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Kevaka o sega ni wilika na iVola Tabu, sega ni masu ena veisiga, o na tubu sega. Bula ni vakawelewele. Vuku vei dua e kaya vaqo, sa rauta sara vakadua nikua na vakawelewele. Yavalata nomu vakabauta. Baleta na iVola Tabu e kaya tu vei keda, na siga ena lesu mai kina na Turaga, koya na lako mai o koya me vakataka e dua na daubutako ena bogi. Sega ni dua na daubutako me lako mai vaqo qai kaya vaqo, dou vakavakarau mada, sa vakarau qo mo butako yani. Da qai kurabui ga sa yali na iyaya. Na iVola Tabu e kaya tu vei keda, lesu mai na Turaga e vakataka na aua dou a sega ni namaka. Vola Tabu e kaya vei keda na siga ena lesu mai kina, ena vaka ga na sauriva ni yaloka ni matamu. Qai rai mai vaqo sa yali. Vola Tabu e kaya tu vei keda na siga ena lesu mai kina, e rua rau na tiko na idavodavo, dua e lako, dua e davo toka ga mai. Rua rau lako tiko na gaunisala, dua e lako tiko ga na gaunisala, dua sa kau. Se lako tiko beka na loma ni lotu. Se lako tiko ga na lotu, so se vakarogo tiko ga, sa kau na italatala. So tale na vanua, se caka tiko ga na lotu, sa ra kau ira na so na ivavakoso, talatala, se vunau tiko ga. Qo na gauna ni veilecayaki. Ena lori, so era se vodo tiko ga ra pasidia, sa kau cake o draiva. Sa qai cici tu ga vata kei koya na lori oya. Na iVola Tabu e kaya tu vei keda, ena vaya na siga ena lesu mai kina na Turaga. Vakataka na aua dou a sega ni namaka. Na aua dou sega ni kila, ena vakataka na daubutako ena bogi. Na iVola Tabu e kaya tu vei keda, sa na qai rorogo mada na domo ni kaila kei na domo ni davui. Eda na qai raica na Turaga ni sa lako mai o koya ena dela ni o. O turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu. Me vaka ga na kena kau cake, ena lesu tale mai o koya me vaka na kena kakau cake kina. Rogoca vinaka sara tiko qo. Sa lako mai o koya, sa na mai yaco ga o koya ena dela ni o. Sa na qai caka e dua na veisau eke. Na iVola Tabu e kaya vei keda, sa qai liu o ira era mate, era tu vata kei Karisito. O ira era sa mate oti, tu vata kei Karisito. Sa ra mai kau o ira. Sa qai muri o keda eda bula tiko, meda tiko vata kei na Turaga ka tawamudu. Vakasausau mada vua na Kalou ena siga edaidai. Na iVola Tabu e kaya tu vei keda, eda sega ni kila se na rairai mai vakaevei ko koya, dua ga na ka eda kila, eda na tautauvata vata kei koya. Na yaco iko vata kei au, me daru na tautauvata vata kei koya. Rogoca oqo. Lelevu era sa taleitaka tiko nikua me lai kama na yagodra. Na kena ivosavosataki vaqo, e savasava, rawarawa. E? Lai kama na yagomu. E au vica vata vei au sa lako mai valenilotu me mai kainaki kina me caka na lotu, baleta me sa lai kama ga. E vei na vanua lai bulu kina? Sega, o koya me sa lai kama ga. Au tarogi koya sara, i vei mada na vanua ena iVola Tabu e tiko kina na vakasama o ni kauta tiko mai qori? E tukuna tiko me lai kama na yago i na wekamu, o iko sega ni kila tiko na nomu iVola Tabu. Au na sega tale ga ni lotutaka ena valenilotu oqo e dua me sa mai lotu i ke me qai lai vakamai na yagona. Baleta oqo, o iko sega ni vakabauta tiko na tucake tale mai na mate. Ena tiki ni iVola Tabu oqo e veisereka tiko ni sa lesu mai na Turaga, liu taumada vei ira era sa mate, era tu vata kei Karisito. Ena cava na mai kauta o koya ni sa lesu tale mai? Sa i vei na nomu sui? Sa vakaciri mai wai. Raica na kena itukutukuni. Au raica sara ni levu na mata e veiciriyaki tiko nikua ni vakasamataka tiko. Baleta iko sa vakasamataka sara tiko, o yau tale ga me sa lai kama na yagoqu. Kena ibalebale, o iko sega ni o vakabauta tiko na nomu iVola Tabu. Mo vakarautaka tu na nomu bula, baleta na siga ena lesu mai kina, o cei na liu? Na liu sara ga o iko. Kevaka o sa lesu totolo vua na Kalou ena siga edaidai. Vakasausau mada vua na Kalou ena siga nikua. Muri o keda eda sa bula, meda veitata vata kei na Turaga, ka da na tiko vata kei koya ka tawamudu ena noda bula taucoko, ena noda ilakolako vata kei koya. Dua na ka bibi, turaga kei na marama, noda ilakolako vata kei na Kalou. So era dau kaya tiko vaqo, talatala, o vunautaka tiko na lesu tale mai ni Turaga. Kena ibalebale, kaya tiko meda vakavakarautaki keda. Kena ibalebale sa kua sara ga ni dua na ka eda cakava. Sa da waraka tu ga na lesu mai ni Turaga. Dau kaya tiko vaqo, baleta e sega ni rawa ni vakacala na vosa ni Kalou. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, na Kalou e sega ni vinakata e dua vei keda me rusa. Ia meda rawata kece ga na sala ni veivutuni. Tikina ni iVolatabu oqo e kaya tiko vei keda, me vaka na nodra nanuma eso. So era kaya tiko vaqo, o, sa rui berabera na lesu mai na Turaga. Se da rogoca tu mai na veiyabaki sa oti, sa baci rogoca oqo, sa baci rogoca tale. Se bera ga ni lesu mai na Turaga. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, dou kua ni nanuma ni sa dau berabera ni vakayacora na vosa ni yalayala na Kalou. Me vaka na nodra nanuma eso. Ni sa dau vosoti keda ga vakadede. Ni sega ni vinakata e dua vei keda me rusa, ia meda rawata kece ga na nona veivakabulai. Na Kalou e sega ni vinakata me dua vei keda e rusa. Vinakata o koya meda rawata kece na nona veivakabulai. Kila ni so vei keda e tiko ena mataka ni siga edaidai, e donu me sa vakaleqai na nona bula ena so na vakacalaka, so na leqa e yaco vua. Ka kila o koya ni sa donu me kau tani kina na nona bula. Kevaka o tiko ena mataka ni siga edaidai, taroga mada, na cava na vuna o se bula tiko ga kina? Baleta e vakavotaka tiko na Kalou na nomu bula. Vosoti iko tiko na Kalou me rawa ni vosa vei iko, me rawa ni o vakabulai, vakabulai sara vakavinaka, me rawa ni rawata kina na vanua sa veivakarautaki kina na Kalou ki na nomu bula ena noda ilakolako vata kei koya. Na Kalou e sega ni vinakata e dua vei keda me rusa, ia meda rawata kece ga na nona veivakabulai ena noda ilakolako vata kei koya. Au via vakacavara tiko na lesoni oqo ena bogi nikua. Na leqa taucoko e tu ena vuravura oqo e rawa ni da walia. Na veivakatovolei taucoko, na veika dredre taucoko eda sotakaya, noda bula ena veisiga, e rawa ni da lako sivita na veika dredre ya ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Matai ni Joni na kena wase e 5, tikina e 4 ki na 5. Ni sa rawai vuravura ko koya yadua, sa vakasucumi koya na Kalou. Ni sa rawai vuravura ko koya yadua, sa vakasucumi koya na Kalou. Vakasucumi koya. Laveliga mada ke o vakabauta ena siga edaidai ni o iko o sa vakabulai, ni o sa vakasucumi vakayalo ki na matanitu ni Kalou. Laveta sara e cake na ligamu, yaloyalo sara mai vei au ena mataka ni siga edaidai. Ia oqo na qaqa eda sa rawai vuravura kina. Qo na qaqa eda sa rawai vuravura kina, a noda vakabauta. Na cava na qaqa eda rawai vuravura kina? Na noda vakabauta. Rawa ni tukuna sara e cake na vosa ya. Na cava na ka eda rawai vuravura kina? A vakabauta. You can say 20 times better than that. Na cava na ka eda rawai vuravura kina? Noda vakabauta. Noda vakabauta. Tiko e vei na vakabauta ya? Tiko mai vua na Kalou? Tiko vei dua tale? Tiko vei talatala? Tiko vei cei? Tiko vei au. Kaya vaqo, tiko vei au na vakabauta ya. Kaya vata kei au, tiko vata kei au na vakabauta ya. Na vakabauta e tiko vata kei au. Tukuna vata kei au. Na vakabauta e tiko vata kei au. Na vakabauta au na rawai vuravura kina. Na vakabauta ena rawa kina vei au meu vorata na veivakatovolei kece ga. Okay. Rogoca sara na tikina oqo. O cei sa rawai vuravura? O cei sa rawai vuravura? O koya ga sa vakadinata ni sa Luve ni Kalou ko Jisu. Laveliga mada ke o vakabauta ni o Jisu na Luve ni Kalou. Right? Ko sara qori. Vuku vei dua, kaya vaqo, I'm qualified. Vuku tale vei dua, kaya vaqo, I'm an overcomer. Right? I'm an overcomer. Kena ibalebale, rawa ni o vorata, rawa ni o walia. Rawa ni lakosivita na veika dredre, na veivakatovolei. Ka taucoko eda cakava ena vuravura oqo, eda cakava taucoko ena vakabauta. Ai? Cakava taucoko ena vakabauta. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda na Iperiu na kena wase 11 tikina e 6. Kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara ni da veivinakati. Ko sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Ni sa dau saumi ira vakavinaka era vakabauti koya. Bogi ni siga levu edaidai. Rawa ni toso na veika taucoko e tu ena kemu maliwa ena bula ni vakabauta. Kaya vaqo o Jisu, nomu vakabauta kevaka ga e vaka na saure ni mosita. Ka lailai. Se dua e raica, e sa tiko na vakabauta ya. Au sa vakabauta ni sa tiko na vakabauta oqori ena mataka ni siga edaidai. Kaya vei keda na iVolatabu, kevaka o kaya kei na ulunivanua oqo, na cava na ulunivanua? Na ulunivanua na veika dredre eda dau sota kaya ena noda bula ena veisiga. Na cava na veika dredre dau sota kaya ena bula ena veisiga? Bula ni vuvale, bula yadudua, bula ni cakacaka, bula ni veiwekani. Kaya vei keda na iVolatabu, kevaka o kaya ki na ulunivanua oqo, kaya ki na veika dredre, kaya ki na tauvimate, kaya ki na leqa, kaya ki na lomaocaoca, kaya ki na nuiqawaqawa. Kua ni o vakatara na veika dredre me vosa vei iko. O iko mo vakatavulica mo vosa ki na veika dredre. Sa vakacava na balavu ni gauna o galu vakatoka kina na veika dredre? Ya na vuna e vosa toka mai kina o koya vei iko, sa dredre dina na ka oqo. O lako mai ya, lako vaqo, sa sega ni rawa. Sa kaya ga sa sega ni rawa, sa sega ni rawa. Raica? Sa qai vosa toka mai na veika dredre. Na iVolatabu e vakatavulici keda na lesoni vakabauta, meda vosa ki na veika dredre. Ka oqo sa sega ni rawa sara ga ni veisau. Rogoca vinaka sara tu oqo. E sega ni dua na tamata e tu rawa na matanisiga oqo me sega ni rawa ni veisau. Na Kalou e rawa ni veisautaka na nomu bula. Na veika dredre vei keda tamata e rawarawa duadua vua na Kalou. Kaya tu vei keda tu iVolatabu oqo, kevaka o kaya ki na ulunivanua oqo me lako sobu ki na wasaliwa, ena yaco vaka kina. Cava e kaya kina? E sega ni kaya vaqo o koya, kaya ki na ulunivanua oqo me lako ina tai kadua. Se na ka sa na kadua ena lako kina. Kaya vaqo o koya, lako sara ga ki na wasaliwa. Cava na vuna e tukuni kina o koya me lako ki na wasaliwa? Me lai cava? Me lai luvu. Me dromu. A? A? Na cava na ulunivanua sa toka qori? O sa masulaka tiko mai. O lolovaka tiko mai. E sa toka na ulunivanua. Ko se bera ni dromu, nikua ena dromu kina na veiulunivanua taucoko tiko na nomu bula ena siga edaidai. Rawa ni o vorata na veivakatovolei. Rawa ni o vorata na veika dredre. Se vakacava na veika dredre o sota kaya tiko nikua, se dredre vakayago, se dredre vakayalo, se dredre vakailavo, se dredre ni bula ni veiwekani. Au vinakata meu vakatusa ena loma ni vale tu oqo na veika taucoko saga ena bula oqo ena vakabauta, o na lako sivita, o na rawata ena kaukauwa ni yaca i Jisu. It's an overcoming faith. O iko na overcome taka na veika dredre taucoko na sota kaya. Me rawa ni o bula kaukauwa ena nomu ilakolako vata kei na Kalou. Kerea na matasere matua sa lako mai cake. Sa vakarau me da veimasulaki. Da na masulaka me vakatubura na Kalou na noda vakabauta. Me rawa ni vakatoso eso na veika dredre tu ena noda bula. Haleluya. Dua na ka keitou raica na gauna sa lako kina na keimami a sa lako tu na sound system vou i valenilotu. Ni kila tiko na kena italanoa. Loma ni ono ga na macawa keimami dodonu me keimami kumuna kina sivia veimama ni milioni. Loma ga ni ono na macawa. Dua na ka au qai raica na gauna keitou sa veitalanoa kina. Dua na ka au qai raica na gauna veitalanoa. Sa veitalanoa na veiliutaki. Au qai raica ni sa tubu cake na bula ni vakabauta. I see that faith increases. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda kevaka o lako ena Efeso na kena wase 4, tikina e 11, tikina e 12. Kaya tiko vei keda, solia tiko na Kalou na isolisoli, the fivefold ministry. Kena inaki, me ra equip-taki kina o ira tamata vakabauta. Me da tarai cake kina vua na Turaga. Me qai basika kina na ka e vakatokai the unity of faith. Se tukuna vaqo o koya na unity of doctrine. Kaya vaqo o koya the unity of faith. Qo na ka e dodonu me basika ni sa sema vata na yaloda ena vakabauta. Na veika taucoko e tu na matada. Ulunivanua oqo ena toso ga. Ulunivanua oqo ena toso ga. Au sa raica ni sa talave cake na bula ni vakabauta. Keitou sa qai lai vakadewataka na sa tubu cake ni neitou vakabauta. Sa kaya vaqo, e sega ni vakatautaki na ka e tu vei iko. E vakatautaki na ka o vakabauta kina na Kalou. Raica? Vakatautaki na ka o vakabauta kina na Kalou. Sega ni vakatautaki na ka e tiko vei iko. Vakatautaki na ivakarau ni vakabauta na Kalou. Sa kila na ilakolako oya. Au raica kina na ka e cakava na Kalou kei na neimami bula vakayadua. So na ka e dau sega vakadua tu ko ni solia na veiyabaki taucoko na nona bula. O koya e vakaruataka, vakatolutaka, so e vakava, so e vakalimataka na ka e solia. Baleta cava? Ni sa tubu cake na ivakarau ni vakabauta. Noqu masu ena Siga Tabu oqo ni Kalou ena vakatubura cake na noda vakabauta vakatautauvata, vakaisoqosoqo lotu. Me dua ga na domo eda rogoca ka da cakacaka vata taucoko kina, ni sa tarai cake na bula noda vakabauta na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au na masulaka me na tara cake na Kalou na bula ni vakabauta ena mataka ni siga edaidai. Me basika vei keda vakaisoqosoqo lotu e Nausori na ka e vakatokai the unity of the faith. It's an overcoming faith. Tu cake vata kei au ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Laveta cake na ligamu ruarua na mataka nikua. Turaga, vinaka sara vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Keimami kila, Turaga, keimami bula tiko na ivakataotioti ni gauna, gauna e muri. Veika dredre, Turaga, keimami sota kina ena bula na veisiga, na bula duadua kei na bula ni vuvale, na bula ni cakacaka, bula ni soqosoqo lotu, Turaga, bulai kina na bula ni vakabauti kemuni. Neimami commit-taki keimami, Turaga, ena vuku ni nomuni cakacaka kei na kena vakarabailevutaki na nomuni matanitu. Ia keimami vakavinavinaka, Turaga, ni ko ni sa sovaraka tale tu ga na Kalou na Yalo Tabu, Turaga, na isolisoli kei na cakacaka mana me vakavatukanataki na neimami bula na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Sa masu na Kalou ena siga levu edaidai, Turaga, ni kauta laivi na yalo ni vakatitiqa. Kauta laivi na tawa vakabauta. Kauta laivi na yalolailai. Ni vakasucuma na vakabauta. Ko rawa ni vakatosoya na veika eso, Turaga, e tu ena neimami bula. Vinaka vakalevu, Turaga, ni vakasucuma ena siga edaidai, Turaga, the unity of faith. Me sa tautauvata, Turaga, na ivakarau ni vakabauta, me keimami sa toso ena vakabauta ya. Me rawa, Turaga, ni basika kina na duidui ena neimami lakolako vata kei kemuni. Haleluya. Haleluya. Vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Laveta cake na Kalou. Laveti koya cake. Laveti koya cake. Haleluya. Laveti koya cake ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Karabaraba sandaraba. Yalo Tabu, au gadrevi kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu. Ni cakacaka ena yalo i keimami. E veisiga. Tara na ivakabauta. Vakatubura na ivakabauta ena mataka ni siga edaidai. Liutaki au, Yalo Tabu. Yalo Tabu. Au gadrevi kemuni. Vinaka vakalevu Jisu. Tara cake na ivakabauta, Turaga. Laveta cake na bula ni vakabauta. Yes, oh God. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Vakatubura cake na bula ni vakabauti kemuni. Jisu. E veisiga kece ga. Jisu. Yalo Tabu ni Kalou, au gadrevi kemuni. Ni liutaki au. Vakila na veilumuti ni Kalou ena loma ni vale oqo ena siga levu edaidai. Dua na ilumu e tiko oqo, na ilumu na nona vakatubura cake na Kalou na bula noda vakabauta. Me tarai keda cake, laveti keda cake ena mataka ni siga edaidai. Na vosa taucoko ena lako mai na gusumu, it's a life-giving word. Tara cake na bula ni vakabauta. Out from the abundance of the heart, the mouth speaks. Na kerei iko na mataka ni siga edaidai. Vuki mada vei dua. Sereka kina na ilumu oya. Sereka kina na ilumu oya. Masulaki koya. Na ilumu oya sa tiko taucoko vei keda ena siga edaidai. Lumuta me vakarabailevutaka, vakatubura na Kalou na bula na nona vakabauta ena siga edaidai. Tarai dua. Rau veimasulaki ena mataka ni siga edaidai. Me kua ni dua vei keda e tu taudua. Kua ni dua vei keda e sega ni masulaka e dua. Vuki vei dua, masulaki koya. Vuki vei dua, taura na ligana, masulaki koya. Dua na ilumu e tiko oqo, na ilumu me vakatubura na Kalou na bula noda vakabauti koya. Vakatubura noda vakabauta. Me rawa ni da vorata rawa kina na veivakatovolei kei na lawaki ca kece ga ni meca ena keda maliwa, noda ilakolako vata kei na Kalou. Haleluya. Masulaki koya. Sereka na ilumu ni Yalo Tabu me cakacaka na nona bula ena siga edaidai. Vakatara me drodro na ilumu oya. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na mataka ni siga edaidai. Sa masu Turaga ni vakatubura na bula ni vakabauta. Me sa veisemaki Turaga ni vakabauta ena siga edaidai. Me sa veicurumi Turaga na bula ni vakabauta vakaisoqosoqo lotu. Me keimami sa tubu cake ena vakabauta. Me keimami rawa ni vorata rawa kina na veivakatovolei kei na veidredre eso e dau sotakana ena neimami bula. Me keimami sotava, me keimami walia, me ra vakabulai ira tauvimate, ra sotavi ira leqa. Saumi na veivakatataro kece ga me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka na tatara ni Yalomuni na Yalo Tabu ki lomai keimami. Tara cake tiko na bula ni vakabauta. Keimami sa vakatusa nikua na qaqa. Keimami sa vakatusa na bula e vuavuai vinaka. Me vaka ni ko ni sa bula na Kalou, sa bula na yalo i keimami. Ena bula vakakina na veika taucoko keimami tara ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veilumuti. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki kei na nomuni veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni veilaveti cake. Laveta cake tiko na bula ni vakabauti kemuni. Na bula ni masu. Na bula Turaga ni vakacabora na neimami isolisoli vei kemuni. Ena vuku Turaga ni kena vakatei na nomuni cakacaka savasava. Masulaka Turaga na nodra bula era sega ni se vakabulai. Sega Turaga ni ra vakadeitaka tu na nodra veikilai vata kei kemuni. Au sa masulaka na yalodra. Taleva na yalodra ena mataka ni siga edaidai. Ke o tiko ena mataka nikua, se bera dua na gauna o solia kina na nomu bula vei Jisu. Sega ni vakadeitaka tu kevaka o mate, se o na rawata na bula tawamudu, sega. Na iVola Tabu e kaya vei keda, edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Kaya vaqo o Jisu, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. Sega ni dua na tamata e torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. O ira taucoko era masuta na yaca i Jiova era na bula. Nikua e rawa ni o vakabulai. Ni o vakabauti Jisu ki na nomu bula ena mataka edaidai. Au na vinakata meu solia tiko vei iko e dua na galala ena mataka nikua. Kevaka o se bera ni o veivutunitaka na nomu ivalavala ca, se bera dua na gauna o vakadeitaka tu kina na nomu vakabulai, se vei na vanua o na lai bula tawamudu kina, ni oti na nomu bula ena vuravura oqo, noqu ivakasala vei iko, ciqomi Jisu nikua me mai yaco o koya me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ena qai vakadeitaka o koya vei iko na taro oya ena mataka ni siga edaidai. Kevaka o vinakata mo ciqomi Jisu ena mataka ni siga nikua, Au na wili ga vakatolu, au kerea mo laveta cake sara na liga matau. Ena vanua ga o tu kina, kua ni o rere, kua ni o madua. Ni o mai solia na nomu bula vei Jisu ena mataka ni siga edaidai. Dua, rua, tolu. Biuta sara cake na ligamu ena mataka ni siga nikua. Sa na matau, na sara vakalevu na liga au sa raica. Biuta sara cake na ligamu, sa raica tiko na liga oya. Sa raica tiko na liga mai muri, raica tiko na liga i sana qo, raica sara na liga mai muri, raica tiko na liga i sana qo. Na Kalou na Yalo Tabu sa cakacaka tiko na noda bula ena siga edaidai. Sereka tiko na nona veivakabulai kei na nona veitalevi ena mataka nikua. Laga tiko na sere oqo, au kerei kemuni taucoko, ni sa laveta na ligamuni, ni biuta sara vanua oqori, ni gole sara mai cake, da na mai masu vata kina ena siga levu edaidai. Ni gole sara mai cake ena mataka ni siga edaidai. Ni toro mai Turaga, ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Toro, ni toro mai Turaga. O, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada. Da sa lako tu mai qo ki na matanitu ni Kalou. Qo na cavuikalawa, na sega vakadua ni o veivutunitaka. O, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada. Ni toro mai Turaga. Kau tiko mai vua na Kalou ena siga edaidai. Na Kalou ena vosoti iko. Na Kalou ena ciqomi iko. Na Kalou ena vakabulai iko ena siga levu edaidai. Se vakacava na druka, vakacava na wele, malumalumu. Kauta mai na nomu leqa vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Da vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula na ka da ra gole cake mai. Dua na cauravou mai Tekiduru sara tu e liu oqo. E tarai koya na Kalou. Lako mai, au kila ni mateni sara tu ga, boi tu vua na iboi ni gunu. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me ia na veivakabulai. E cavuikalawa mai, sa cavuikalawa tagitagi mai. Ni sa tarai koya na ivunau ena mataka ni siga. Na iVola Tabu e kaya, da sa rogoca tiko, o ira vakayadua era masuta na yaca i Jiova era na bula. Vaka ga na ka dodonu mo vakayacora, matai ni o vakadinadinataka ni o tamata ivalavala ca. Vola Tabu e kaya sa ivalavala ca na tamata kece ga, sega ni yacova rawa na ka e vakarorotaki kina. Kena ikarua, vakatulewataka mo veivutunitaka nomu ivalavala ca. Veivutuni noda vakasisilataka noda ivalavala ca, da lako tani mai kina, da lako vua na Kalou. Kena ikatolu, vakavinavinakataka na Kalou ni solia na Luvena, Jisu Karisito. Sa vakacabori oti na kena isoro, sa davi oti na kena dra. Mo vosoti kina iko, vosoti kina o yau ena mataka nikua. Kena ikava, na dela ni vakabauta. Koya ga na vakabauta e vunautaki tiko vei keda na mataka oqo. Dolava na katuba ni yalomu. Ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula na mataka nikua. Vei kemuni na gole cake mai ena mataka nikua, so beka vei kemuni ni sarasara tale tiko ga mai na live stream ena mataka edaidai mai na nomuni vale. You can do the same thing this morning. Laveta mada ga na ligamu, vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Cavuta sara mai cake vei keda na ivavakoso. Na duavata kece, na cavuta vata na masu oqo. So vei ira lako mai oqo, ra sa qai matai beka ni gauna mera vakayacora kena vakatulewa. So era lako mai, ra mai vakavouya nodra bula na veiwekani kei na Kalou ena mataka edaidai. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo ena mataka nikua. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Ena mataka oqo, au sa rogoca na nomuni vosa, au sa digitaka meu veivutunitaka na noqu ivalavala ca kece ga. Au sa vuki vakanadakuya, au sa lako mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara nomuni mate ena kauveilatai, na isoro ni noqu ivalavala ca. Au sa dolava na katuba ni yaloqu, kau sa ciqomi kemuni, Turaga Jisu Karisito, mo ni sa mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Au sa vakadinata ena vu ni yaloqu, kau sa vakatusa ena gusuqu ni sa Luve ni Kalou ko Jisu Karisito, sa noqu Turaga ka sa noqu iVakabula. Emeni. Da masu vata. Turaga, vinaka vakalevu sara nodra cavuikalawa mai na luvemuni ena mataka nikua na talairawarawa, ni ko ni sa vosa, sa cakacaka na nomuni Yalo Tabu ena vu ni yalodra. Vinaka vakalevu na bula veisau, na veisau vou ni na kauta mai, Turaga, ena mataka daidai, ena bula ni veivutuni era sa veivutuni kina na Kalou. Cauravou, na gone yalewa, era na gone, turaga kei na marama, keimami sa vakacabora vei kemuni. Nomuni vosa ni yalayala kece ni veisau ni na vakayacora. Nomuni vosa ni kaya ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai sucu vou. Sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Ni na vakayacora vakakina kei na nodra bula ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni ra lesu tale ena vakila na bula vou, na kaukauwa vou, na veivakasinaiti, na veivakavoui ni nomuni Yalo Tabu kei na nodra bula ena siga nikua, me ra tamata kaukauwa ka qaqa ni qaravi kemuni kei na nodra ilakolako ni vakabauta ena mataka daidai. Vinaka vakalevu na bula ni vavakoso lotu, keimami sa vakavinavinakataka, Turaga, na talave ni vakabauta ena mataka nikua. Keimami sa vakatusa ena toso na veiulunivanua kece ga ena mataka vinaka ni siga daidai. Me vaka ga na dina ni nomuni vosa, kevaka e vaka wale ga na sore ni mosita, neimami vakabauta, keimami kaya na ulunivanua oqo me toso ki na waititobu, ena toso vakakina. Se ulunivanua cava era vakabauti kina, era sotava na luvemuni, vinaka vakalevu na tauvimate era na bula. Koya vesuki ena sereki. Koya yawa ena voleka mai vei kemuni. Vinaka vakalevu. Me rokovi, dokai, vakacerecerei tiko na yacamuni ena mataka vinaka ni siga daidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Vei kemuni na tiko e cake qo, era tiko qo na qase ni lotu, vei kemuni na gone, era tiko na nomuni qasenivuli, kerei mo ni gole vaya, yasana dua ya, sa tiko ya eso na kadra, ni gole ga vaqo, solia ga e vica na gauna, vica ga na miniti, 5 ga na miniti, vei kei iratou na dauniveiqaravi, ena mataka vinaka ni siga daidai. Kerea da tucake vata, tucake mada. Da laga mada na sere qo, Mili, na ulunivanua ena toso ga, na cava na qaqa ni sere ya? Da vakavinavinakataka mada kina na Kalou na mataka nikua. Au kila o keda kece e dui tiko na noda ulunivanua, se vakaevei? A? Dui tiko na ulunivanua, da sa rogoca oti, sa sereki oti vei keda. Da laga mada, da vakavinavinakataka mada na Kalou ena sere oqo. Ka da sa vakabauta vata na Kalou ni na toso na ulunivanua kece ga. Aleluya. Kevaka o vakabauta ya, vakasausau mada vua na Kalou ena mataka nikua. There is no mountain too big that God cannot move. But God will work on your confession. E? E dua e tukuna vaqo, don't cry like a baby and tell the mountain how big the mountain is, but you speak to the mountain and tell the mountain how big your God is. E? Da tukuna vua na ulunivanua oqori, e ka levu na Kalou o qarava, baleta na vakabauta sa tiko oqori, era ni vakatosoya na cava? Na ulunivanua kece ga. Da laga mada na sere ya ena mataka ni siga, ulunivanua kece na toso ga, se vakaevei? Aleluya. Veiulunivanua kece na toso ga. Sa toso, toso, era toso. Na veiulunivanua era toso. O cavutuki wasawasa, o lutu dromu sara, kabata wale ga ena rawata. Sa toso, sa toso, toso, era toso. Na veiulunivanua era toso. O cavutuki wasawasa, o lutu dromu sara, kabata wale ga ena rawata. Sa toso, sa toso, toso, era toso. Na veiulunivanua era toso. O cavutuki wasawasa, o Lutu Brothers.